อันดับที่3หมายเลข22เคนทาโร่จาก Toyota ทีมไทยแลนด์ครับกับ Toyota 86เมื่อวานนี้ Toyota ขึ้นโพเดียมทั้ง2คันเลยครับและก็ชยพลโยธาครับอันดับที่2กับทีมหมอเสง Racing Team วันนี้ก็จะมาดูกันครับว่าใครจะขึ้นที่1หรือมานัท กุลปารานนท์สามารถที่จะป้องกันตำแหน่งแชมป์ของสนามที่1ได้หรือไม่เมื่อวานนี้ทางของคุณวิรกาศครับดอกจันรถมีปัญหาในช่วงของการควอลิฟายเกียร์มีปัญหาครับก็เลยไม่สามารถแข่งได้รถเพิ่งจะซ่อมเสร็จเมื่อคืนครับและวันนี้จะมาร่วมการแข่งขันในสนามที่2ก็เป็นอีก1คันที่น่าจับตามองครับรถในรุ่นนี้วิ่งเวลาต่อรอบใกล้เคียงกันครับเพราะฉะนั้นถ้าใครพลาดคืออาจจะโดนแซงได้ตัวนี้เป็นเบอร์9ครับ Evo 9ของโทนี่เพอร์ซี่และหมายเลข14ครับ Porsche Cayman GT4 ของชยพลโยธาตอนนี้รถออกมาจากปากทางพิษเพื่อที่จะมาจอดที่กริดสตาร์ทเราจะทำการกริดวอล์กกัน10 นาทีครับแล้วก็จะวอร์มยางกันอีก1 รอบตอนนี้ทีมแข่งทีมเซอร์วิสนะครับกำลังเดินเข้ามาในกริดครับเพื่อที่จะมาดูความเรียบร้อยของรถแข่งของทีมนั้นๆเมื่อวานอันดับที่1ครับคุณมานัท กุลปารานนท์หมายเลข37จาก Toyota ทีมไทยแลนด์ครับเข้าอันดับที่1เพราะฉะนั้นในสนามที่2จะต้องโดนถ่วงน้ำหนักครับ30 กิโลอันดับที่2 20และอันดับที่30เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะอาจจะมีการแซงกันนะจากคันข้างหลังขึ้นมาแต่ว่าก็อยู่ที่การวางแผนของนักแข่งนะครับในสนามที่เซปังนี้รถอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่ากลับไปเมืองไทยมีรถเพิ่มขึ้นแน่นอนครับเพราะว่ามีรถสมัครเข้ามาแล้วทั้งหมด10 กว่าคันแต่ว่าหลายๆคันคือยังไม่พร้อมที่จะมาแข่งในสนามที่1และ2นี้ก็กลับไปเจอกันที่เมืองไทยครับกับการแข่งขันที่สนามช้าง International Circuit ครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่คือ Race Screen ครับจาก Thailand Super Series ตอนนี้ปากทางพิษปิดแล้วนะครับถ้าใครออกมาไม่ทันก็ต้องสตาร์ทที่ปากทางพิษนี่ครับหมายเลข37ครับมานัท กุลปารานนท์จาก Toyota ทีมไทยแลนด์โพสิชันครับของเรสที่2นะครับหมายเลข14ครับชยพลโยธาจากหมอเสง Racing Team
กับรถ Porsche Cayman GT4 ดูคึกคักมากครับกับสนามที่2ครับเมื่อวานสนาม1อันนี้หมายเลข22ครับเคนทาโร่นักแข่งจากญี่ปุ่นครับ Toyota Team Thailand ตอนนี้ก็เป็นการเตรียมตัวเตรียมรถครับบนกริดสตาร์ทคันนี้หมายเลข46ครับหมายเลข46ครับพัสุลิปตะพันลบครับมากับ Porsche Cayman GT4 อยู่ในตำแหน่งที่3ในอันดับที่ 6ครับหมายเลข66ณัฐจักร หานจิตเกษมครับ ครับผม จาก AAS Motorsport กับ Porsche Cayman GT4 ครับใช่ครับ ทีม AAS Motorsport ก็พี่จิมมี่เปิดเรียบร้อย ครับผม นะครับ คันนี้อยู่อันดับที่ 5 ครับตำแหน่งที่ 5 โทนี่เพอร์ซี่ครับ TR Motorsport กับรถหมายเลข9ในรถแข่ง Evo 9 ครับ ก็เมื่อวานมีปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับคันนี้ ใช่ครับ ก็ออกสตาร์ทไปได้แค่รอบ 2 รอบก็กลับเข้ามาที่พิทครับ เพื่อ ครับผม แก้ปัญหา ไม่รู้ว่าตอนนี้แก้ปัญหาเสร็จหรือยัง ครับ แต่ที่แน่ๆครับพี่จิมมี่ครับ ครับ เราแอบเห็นทีมเมทของเขาในเวิร์ปั๊ม ถูก ซ่อมเสร็จแล้วครับสำหรับคุณวิรกาศดอกจัน ตอนแรกคุณวิรการดอกจันบอกเลิกไม่แข่งแล้ว ปรากฏว่าเมื่อคืนลง Facebook ครับ ไปเจออะไร ไปเจออะไรครับ ที่มาเลฮะ เอ้ย ก็เลย ได้เกียร์ได้โชคครับ ก็เลยรีบซ่อมรถกลับมาแข่งในวันนี้ครับสนามที่ สุดยอด 2 ครับผม มาแล้วอ่ะ คือไม่ก็เรียกว่าไม่ถอดใจอ่ะ ครับ สู้ต่อนะฮะ ก็คุณผู้ชมทุกคนครับ อย่าลืมเข้ามาชมแล้วครับ กดไลค์กดแชร์ ครับ นะครับ แล้วก็รักใครชอบใครเชียร์ใครก็คอมเมนต์มาได้ อืม โอ้นี่คุณปรีดาตันเต็มทรัพย์ครับ ครับผ เข้าม ไปคงคุยว่าโอ้โหพี่ ซ่อมเสร็จเอาจนได้เนาะ นั่น ก็ไปทักทายและให้กำลังใจทีมแข่งและนักแข่งครับ มาแล้วครับ 14 โอมหมอเสงสู้ๆครับ โอ้14 ก็เรียกว่ากองเชียร์เยอะครับ นี่มีคุณทรงยศครับ มีเวอร์ปั๊ม คุณหมึกสไลด์บอกโตโยต้าสู้สุดใจครับ คุณขนิงชิม มารอเชียร์อีโวเวอร์ปั๊มเอาครับ เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ตอนนี้ก็ชมกันอยู่ 200 กว่าคนแล้ว พี่ตีปราโมชเชียร์พี่ปีดานะพี่ปีดาไม่ได้แข่งฮะคุณเอ็มอัธพลเข้ามา คุณโยบุรีรัมย์ลุยครับคุณวรพลบอกว่าหมอเสงครับ และคนนี้ครับนัทจักรหานจิตเกษมอีกครั้งหนึ่งครับ กับ AAS Motorsport เป็นภาพบรรยากาศบริเวณกริดสตาร์ทครับ ทำไมคนเชียร์หมายเลข14เยอะจังเลย ใช่ฮะ คุณชยพลโยธานี่กองเชียร์เยอะฮะ อืม เชียร์ทั้งทีมเชียร์ทั้งคน เชียร์เรสแอเรียด้วยครับผม ฮะมีด้วยเหรอฮะ มี อ้าวโอ้โหคุณสโลโล ที ขอ ม บคุณนะฮะ ครับผมแล้วก็มีเชียร์โตโยต้าทีมครับสู้
พระสุริปตะพันลบครับคันนี้ ต้องบอกว่าคุณโอมชยพลนี่กลับโรงแรมเปิดน้ำแช่อ่างนอนสบายเลยนะ เราแอบส่อง Facebook เข้ามาฮะ ก็เขาก็ดีใจครับ ทีมเขาก็ดีใจที่เมื่อวานนี้จบที่2ครับ ครับรอเลยฮะ แล้ววันนี้ก็ต้องมาสู้กัน เพราะว่าวันนี้มันมีเรื่องของการเพิ่มน้ำหนัก ใช่ฮะ ของรถแต่ละคันครับ อันดับที่ 1 เมื่อวานนี้คุณ มานัท มานัท โดนบวกไปอีก 30 กิโลครับ 30 โลใช่ 30 กิโลแต่ว่ายังต้องรอดูครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยด้วยเขาเรียกว่ากฎกติกามารยาท ครับ ทำให้เขากลับออกมาออกสตาร์ทอยู่ในกริดสตาร์ทอันดับที่ 1 อยู่ ครับผม นะครับเนื่องจากมีคันที่เขาเรียกว่าเครื่องยนต์มีปัญหาแล้วมีการเปลี่ยนเครื่อง ครับ นะครับก็เลยต้องปรับในส่วนของการคุริฟายไปครับนี่คุณนภพรบอกว่าเป็นแฟนพันธ์แท้ครับ เป็นหมอนวดประจำตัวของน้องต้นเลยนะครับ อ๋อครับผม นี่ครับเชียร์น้องต้นดีครับโชคดีทุกท่านทุกคันเข้าเส้นครบทุกคันนี่คุณฟาร์มทวายไลท์ต้นครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วทำไมผมเป็นน้าโอ๊ตวะ แล้วทำไมพี่จิมมี่เป็นพี่วะ เอาเป็นพี่จิมมี่กับน้าโอ๊ตได้ไหมฮะไม่ใช่เอาเป็นพี่โอ๊ตกับ พี่โอ๊ต น้าจิมมี่ น้าจิม นะครับพี่จิมมี่เสียงใสเลยครับ ใส่ไปไหน ใสหัวไปครับ อ้าวทักทายกันมาได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การแข่งขันแล้ว เหมือนเดิมครับ ออกสตาร์ทในรูปแบบของ rolling start ครับ warm up lap รวมกับ formation lap เลย ครับผม หลังจากนั้นก็คนนำเกมทำเกม คุมเกมก็จะเป็นมานัทนะครับ อันดับที่ 2 นี่ก็เป็นคุณโอมชยพลโยธา ครับ นะครับ อันดับที่ 3 นี่เป็นหมายเลข 46 ครับ คุณพระสุ อันดับที่ 4 เป็นเคนทาโร่อันดับที่ 5 เป็นนะอ๋อนี่ starting grid starting grid เปลี่ยนใหม่ไปแล้ว ครับคุณธนาธรนี่ดูจากเดโทนาเลยอะ Hello from Daytona แล้วฮะ เดโทนานี่เป็นอำเภอใช่ไหมพี่ กิ่งอำเภอ ฮะ เป็นจริงด้วยโอ้โหไม่คิดว่าจะลึกได้ นี่จะลึกไปกว่าผมอีกเหรอเนี่ย เพราะว่าผมลงไปลึกแล้วนะครับ ผม แม่ อ๋อ พี่มีเสียงใสเลยครับ คือคุณโบ๊ทครับ คุณโบ๊ท คุณโบ๊ท คุณโบ๊ทจะเป็นคนที่ทำกราฟิกให้เราที่ขึ้นในไลฟ์สตรีม อ๋อ อ่า ครับฉะนั้นถ้าขึ้นผิดขึ้นถูกก็ ก็เขานี่แหละครับ ทุกคน โทษ รู้แล้ว เขาด้วย นะครับ เลย ว่า Facebook เขาเป็นคนไหนนะครับ นี่คุณปัดให้คนอื่นหมดเลยทุกเรื่อง อาจารย์ต้นสู้ๆครับ หมายเลข37 น้องต้นสู้ครับ เวอร์ปั๊มครับ เวอร์ปั๊มหมายเลข ปลาย 7 หนึ่ นะ ง ฮะ นาทีครับ ต้องเคลียร์คนออกจากกริดสตาร์ท ครับผม ให้หมดแล้วครับ ครับจิมมี่ซูปอัพครับครับผมนี่ ครับ อีกนามสกุลหนึ่งของผม คุณนามสกุลเยอะจริง เยอะครับเยอะมาก ตั้งแต่มาอยู่เมืองไทยนี่มีเป็น10 นามสกุลแล้ว ๆครับ เปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะ จิมมี่ทันฮอต ไม่ทันเนาะ เจมส์วิก ครับคุณหมึกสไลด์ครับอยากเห็น37 ขึ้นโพเดียมอีกครั้งครับก็วันนี้ต้องมาลุ้นกันครับ เพราะว่ามันแน่นอนครับ คุณโอ๊ตแก้วมนาประเสริฐบอกว่าเป็น FC พี่จิมมู่นะฮะ มี แหมยังอุตส่าห์ยังอุตส่าห์ตบกลับอีกนะ อ้าว เริ่มวอร์มอัพครับ ต้องจับตาดูครับ ว่าเวอร์ปั๊ม2 คันที่อยู่ด้านหลังนั้น จะสำแรงฤทธิ์เดชของ Evolution ออกมาได้ไหม ครับผม ด้วยระบบขับเคลื่อนที่เป็นขับเคลื่อน4 ล้อนะครับ แต่ก็ต้องดูว่าอย่างของโทนี่เพอร์ซี่ ครับ มีปัญหาตั้งแต่เมื่อวาน อ่า ของคุณในการดอกจันก็เพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อคืน ครับแล้วก็ตอนนี้มีอีก1 คันครับหมายเลข 18 จากทีม Quick Racing ครับ ครับ จอดอยู่ที่ปากทางออกผิด น่าจะเป็นคันนี้แหละครับที่มีปัญหาในเรื่องการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับ ครับผม เครื่องยนต์มีปัญหาก็เลยต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ฉะ ใช่ นั้นเวลาที่คอลิฟายไว้ก็เลย ก็เลย ไม่เป็นผล เอาขาไปใช่ค แล้ รั ว บ พอดีว่าเป็น rolling start ครับผม ไม่ใช่เป็น standing ถ้า ใช่ standing นี่ออกท้ายแถว ใช่ ถ้า rolling นี่หนักหน่อยครับ ออกปากทางพิษครับ ใช่ พวกเขาชูดกันแล้วอ่ะ ก็ความเร็วมาแล้วส่งความเร็วมาแล้ว แต่ว่าทางที่รถที่ต้องออกจากพิทสตาร์ทก็ต้อง
เริ่มต้นความเร็วกันใหม่เพราะฉะนั้นจะต้องไล่ครับคนอื่นเขาโรลลิ่ง ไล่ มาตัวเองเป็น ใช่ standing ต้อง ใช่ บอกอย่างนี้ถูกไหม ใช่ใช่ อ่ามีถามว่าถ่วงน้ำหนักเท่าไหร่ครับที่ 1ถ่วงไปเพิ่ม 30 กิโลครับ ที่2 20และที่3 10กิโล ครับผมแม่โยกติดท้ายกันเลยครับคุณโอมโยกลายเดียวกับมานัทเลยครับ ครับผมรถในรุ่น GTC เนี่ยเป็นรถที่สามารถที่จะสร้างในเมืองไทย ใช่ครับ นะฮะโดยอู่คนไทยเองนี่แหละครับเป็นรุ่นที่เราอยากให้อู่ไทยนะครับทำรถขึ้นมาแข่ง เป็นความตั้งใจ ในราย ข กา อ รง นี้ ผู้จัดการแข่งขันเลยนะ ใช่ครับ ว่าเพื่อที่จะได้เป็นการพัฒนาฝีไม้ลายมือขอ ใช่ งช่างไทยด้วย ครับผม นะครับ แต่ต้องเป็นรถที่เป็นโปรดักชันคาร์ ครับผม นะครับก็คือผลิตออกขายตามท้องตลาดจริง ใช่ครับมีศูน นะครั ย์ บ มีศูนย์รถ อะไรนะ มีศูนย์จำหน่ายรถ อ่ นั้นๆนะฮะที่จะเอามาแข่งในรุ่น GTC นี้ ครับพี่เสียงเริ่มไม่ใสแล้วเริ่มลงลึกแล้ว พี่ว่ายขึ้นมาหน่อย มันมาเรื่อยๆมันมา โอเค เรื่อย โอเค ๆเดี๋ยวข กลั อ วจะ เคลียร์ จมน้ำ เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ ครับโอ้โหวันนี้หมอเสงเยอะจริง ๆ ครับ เราไล่อ่านเขาเรียกว่าไล่อ่านคอมเมนต์ไม่ทันเลยครับ เอางี้หมอเสงกดเลิฟมาครับเชียร์หมอเสงกดเลิฟมาครับจะดูว่าเยอะขนาดไหนครับ โอ้โห โตโยต้าก็เยอะอ้าวหมอเสงกดเลิฟโตโยต้ากดไลค์ครับมา มีพอชอีก นี่พอสกดหัวเราะอ่ะ ไม่เอาร้องไห้ไม่เอานะ ไม่เอาเหรอ ไม่เอาไม่เอา เข็ดใช่ไหม เข็ดแล้ว โดนมาเยอะแล้ว นี่ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของ Formation Lab ครับ และเซฟตี้คาร์ปิดไซเลนแล้วครับทำไมพอพิมพ์ได้พอบอกให้กดไม่เห็นมีคนกดเลยฮะ อย่างนี้ฮะอันนี้ผมกดให้ดูครับเชียร์โตโยต้ากดไลค์ครับเชียร์หมอเสงกดเลิฟครับเชียร์AS กดหัวเราะครับเชียร์เวอร์ปั๊มกดว้าวครับ4 ตัวไป Fuel Ron 102 for the supercars out there. PTT, JS Asia, Beverage, Bird's Nest. Also, Sumitomo Hospital, Sriracha. Here we go racing, folks. Zippity doo dah day. It is race number 2 on a Sunday. Thailand Super Series 2019 underway in Sepang, Malaysia. Manat side by side up against Moseng Racing Team. Chayapon Yota looking to pass on the outside. Not enough for turn 1, probably going for turn 2. Still trailing behind on the side. Nice and neat. AAS Motorsports trailing behind as well. So it is now 1 car length between each of the cars. Very clean start of the day. Very nice indeed. Number 37, Larry Simmer. Toyota Team Thailand usually pulls on and off once he gets into the lead. I'm wondering what the camera's waiting for right here. Oh, we finally see him. So it looks like a battle's heating up between the Mosang 14 and AAS Motorsports 46 as well. Both Cayman GT4 rides, by the way. And as you can see, the rest of the field is going to be grouped up together with World Pumps TR Motorsports. And where is Kentaro? Oh, dropped down from 4th to 5th. Alrighty. With 12 laps to go, this is just the beginning. Let's see how they pace it out. Now, it's interesting to see that on some of the practice runs, when these guys were running, they didn't have these times as amazing down to the 0.18 or 0.18 seconds. And I thought that was just because maybe they weren't running full steam as of yet. But it seems that it might be a tactic to not show everything to the competitors and let her rip on a qualifying day. And that seems to be the case, as Manat pretty much pulled up through the whole practice session into qualifying and now leads the way for all or most of the race. Got to be careful, though. Mosang Racing Team pushing the barrier there, pushing the limits. Coming up really close. Actually,
Chayapon Yota is actually leaving behind Pasu. Earlier on, I thought he was going to be grouped together. The two Porsche came in GT4, but it doesn't look to be that way. Chayapon Yota now bumper to bumper, half a car length away from Manat. Up front with a Toyota Team Thailand, Toyota 86, as you can see right here. Pretty much, okay, a car length now. Manat seems to be pulling away on the straightaway, on the stretch. Whereas in the corners, it seems that the Porsche Cayman GT4 does have a wonderful handling capability and be able to close that gap. Trying to look for a doorway or a passage to pass through during the corners. It seems to be that is the strong point. Unless, of course, Manat proves me wrong and pushes the Toyota team forward high speed. Number 9, World Pumps, TR Motorsports, Mishu 9, looks to be slowing down. What's going on with Tony Percy? Yesterday we saw Tony Percy pop the hood. That issue might be coming back into play once again. And see if he's going to make it back into the pits or not. Meanwhile, if Tony pulls back through, that means Toyota Team Thailand, Kentaro will probably pass on over to 4th position on the Toyota 86. As you can see, Toyota team looking onwards nicely. Very nice, clean lines. That rear diffuser is really sucking that car down to the tarmac right there. And plus that airfoil in the back really pushes it down. So it's a very stable chassis, very stable package there. Kentaro making the charge, folks. Like I said, to me, Kentaro is the charger in the field. And I think you're going to see him charging his way up. But right now, all eyes are on the Mustang car. 14 machine, Chayapon Yota up against Manat. World Pumps, man, World Pumps. World Pumps team out there in good spirits, down by pits, cheering all the way. Even though they are in the race right now, both Evo 9s in the 6th and 7th position. I believe the number 22 looking for a way on the inside, trying to go for the inner door. Kentaro looking to make an advancement. And we have a switching situation there. The 37 machine looks to be dropping down there. Mustang already up in the field. There was a switcheroo while we were focusing on Kentaro. Looks like Mustang made it through the barrier. Barrier being Toyota Team Thailand. Of course, 37 now falling back behind in 2nd place. And that was done, folks, in I believe lap 2. Okay, now we see really why Mustang's team pretty much advanced. Check out the last lap, folks, 220.385, whereas Toyota Team Thailand's 37, Manat did a 220.486, and that would explain what the heck just happened there. Whoop-de-doo, Toyota Team Thailand up ahead of another AS Motorsports car as well. Kentaro charged his way up. Now World Pumps, Evo number 9, Tony Percy back in pits. TR Motorsports. They are frantically trying to figure out what is going on with their car. No popping of hood yet whatsoever. It looks like to be maybe a fuel issue. All right, folks, back on the Mustang team. Leading the way right now. It looks like Manat is shadowing from behind. And the shadow now has emerged. Will it be enough to make it through the corner? Not yet. 14, Mustang. Driving in 1st position right now. How long can he fend? Back up against Toyota Team Thailand. The 86 up against Porsche Cayman GT4. Once again, using the slipstream, the number 37, Manat. Looking for lap 3 to be a trailing lap. As you see, he's going on the outside, setting up for turn 3. Not
enough momentum to pass him yet. Now remember what I said, folks. Manat has a great car that pretty much speeds on the straightaway. And I think if it's going to be a passing for Manat, it's going to be on the straights. Whereas the Mustang Racing team driving the Porsche Cayman GT4 has its strengths in the corners. At least that's my perception. Just as we're about to see Manat do a pass or something, we cut back to World Pumps in the pits. Still not be able to fix that car yet, but the battle for first position is now heating up. Oh, a little bit of a mistake right there. Mustang dropping the ball just a bit, doing a weavy-do in the grass. Toyota Team Thailand trying to duke it out from the back, using the slipstream and whatnot. Turning left, turning right. Will it be a psych? In any case, you have to remember, too much of a push might lead to a mistake, which is a no-no. As you can see, Mustang's racing team goes into a corner. Manat pushes up fourth, while Chayapon Yota has to keep his eye in the back rearview mirror. The number 7 World Pumps goes off the course just for a bit. I think was able to get back on track right there. Good luck for World Pumps. All right, let's see for a side-by-side action. No. Accelerates out the corner. Chayapon Yota is trying to fend his position. Look at the size of that car. The Toyota wide-bodied 86. Now, even if you're going to try to hide behind the Porsche Cayman GT4, you won't fit. Wonder what's the replay right now. Probably World Pumps going into the grass. Yes, it is, folks. Ooh, going a little bit drifto action right there. Luckily, no contact with the wall whatsoever, which is good news for World Pumps, which is why he was able to get out of there on the track and continue. For number 7. Virakat Dokjan makes it back onto the track. Meanwhile, the 46 machine in third place, Pasu. Pasu is trying to catch up and represent Toyota. Represent Porsche, I'm sorry. I've been seeing so much Toyota recently. So wide-bodied, it's stuck in my head right now. Manat right here, racing for Toyota, right behind the Porsche. He's doing a strategy of trailing. And by doing this, you also sort of get into the slipstream. Don't have to use so much of a power, actually. And when the time comes to slingshot your way around Chayapon, who's up front of him, and into the clean air. And he looks to do so. Oh, there's some grass and debris, by the way, on the track when World Pumps did slippy slide over into the grass. They're bringing some of the fresh grass onto the field, so drivers have to beware. Eight laps left to go. As for the rest of the field, AES Motorsports number 46, Pasu still in third position. Kentaro Sushitari from Japan in fourth in the 22. Toyota Team Thailand as well as AS Motorsports number 66 in fifth position. 66 being not a jock, by the way. Ross Geeky in the 18 machine, still to be seen on the screen, but on the roster is 6 overall, by the way, running a Porsche 997 Cup. Interestingly enough, Ian Ross Geeky just did a good fastest time for Sector 1, by the way, for the Be Quick Racing team. Here's a shot of the replay, folks. I believe this is a touch and a bump. Trying to pass Mustang. Manat trying to overpass Chayapon. He pulled back just in time, making sure not to nudge him over and further into the tarmac, into the grass.
The nudge wasn't enough to show any visible damage, by the way. The canards are still up there, and looks like there's a side-by-side action, and a pass on the inside. 37 makes it through the corner, surpassing Chayapon. Oh, my goodness. There's definitely going to be a highlight there. Manat now leading the way for Team Toyota Thailand as they drive by the number 9, who's still on the track, being, of course, Tony Percy, coming back with fighting spirit for World Pumps TR Motorsports. Gotta hand it to them. You know, you just, when something's wrong, you just go back out there and do your best. That's what racing is all about. You don't give up. Seven laps left to go. I don't think Manat's going to give a chance for Pasu or even Chayapon to even go for a second chance around for the passing. Best time for him is 2:20, 4:86. But the fastest time right now happens to be B Quick's racing team, number 18. Okay, charging up the field. Let's see if Kentaro can do it. Number 22 up against 46. Kentaro up against Pasu. Looks like it's going to be a battle for third right here. Kentaro also going on the different lineage as driving line. Everybody knows what's going to be happening up front with Manat. So they leave their eyes and go straight for the AAS Motorsports up against Toyota team. Pasu up against Suchitari. And the shot from back up front. The gap hasn't spread, which means their pacing is going to be constant for a while. I'm looking at their last lap, and totally, Manat is doing a 2:20 compared to Chayapon, who does a 2:21. So at that rate, Manat's going to lead the way. Here's the overtake replay, folks, for you. See what happened right here with Chayapon dropping the ball out of all places, out of a corner. Here we go. He didn't close the line, opening up for a pass for Manat to slingshot right through. Does an X crossover. And that's the reason why you have him up front right now. Meanwhile, let's see the teammate back from Toyota Team Thailand, Suchitari, or Charging Kentaro, try to make a pass up for Pasu. But AAS Motorsports is fighting to the hilt as well, not letting Kentaro do an easy pass. Right now, Pasu going in the rumble strip right there. Remember, too much of the rumble actually slows down the car. Some of you, of course, might think if you go out too wide, you'll definitely slip out onto the grass, but there is a room there, enough so that not all four wheels will go off. Otherwise, you'll be out of limits, track limits. Folks, we are now midway past the race, as, of course, total all was 12 laps. Now we're down to 5, just past the 6 point. So at this point, drivers should be really upping up their game. Playtime is now over. From here on out, you got to push it. Now remember what I said earlier on, from the 4th car onwards down to the 8th car, they're pretty much grouped together, and that's why on the screen you see 1, 2, 3, and 4 all tightly notched together. Here's a shot of the start of the race. Earlier on, we see a very clean start. Actually, a little bit of a wheel spin from Mosang's car, number 14, Chayapon. Lost some grip right on the takeoff, giving way for number 37 to still lead the way, but he did show a good push, almost edging out Manat.
in the start, and he was eyeballing turn 3. Meanwhile, AES Motorsports Pasu was trailing right behind in third position. If anybody up front makes a mistake, they're there for the pouncing. They're for the taking. Pasu right here doing a good time. Best time of 2:20.486, by the way. I wonder who does anything faster than that. The only guy faster than that earlier on was Mustang's Racing Team's number 14, Chayapon, who does a 2:20.385. Right now we're watching Thailand Super Series GTC race number 2 happening right here in Sepang, Malaysia. Almost all 4 tires off the track, almost. Got to be careful there, number 46. Pasu, got to be careful. Once again, Gordon super wide on the Porsche. Is he losing his focus right there? Because if he does it so much more, gives an open door for Suchitari to come and do a pass right there. 22 waiting right behind from Toyota Team Thailand for the pounce. You notice the Porsche takes a wide path using the whole track. When the Toyota can actually stay planted in the track field, not using too much of the ripple strip. I'm not sure. Maybe it's because of all that downforce keeping him planted right there. And in the shot right here, you see Toyota up against Porsche. Cayman GT4. Manat definitely leaving Chayapon behind there, but the battle for third place is heating up. Will Pasu defend? Looks like a little bit of a swerve there, trying to defend. Now side by side. Who's on the inside lane? None other than Charger. Suchitari makes the pass. There you go, folks. What I tell you, folks, what I say. The Chargy Kentaro in the Super 86, Toyota 86, makes the move. Earlier on, you saw AS Motorsports, the Porsche Cayman GT4, do his best, but it wasn't enough to defend off Kentaro, Suchitari. And now, Toyota Team Thailand going for the replay. This is where they messed up. AS Motorsports was trying to close the line, was probably looking around to see where was Suchitari, but it was too late. By the time he found out, he was side by side, and whoop-de-doo, there he goes. Okay, we see a bit of a flippity-flop in the sequence here. Toyota, Porsche. Manat leading the way for Team Toyota. Thailand, best time out 2:20, and still keeping that good time, but Mustang team is trying to catch up. Tony Percy, number 9, still on the field, never giving up for World Pumps TR Motorsports. However, coming in last position in 8th, it's still important to be in the race to show fighting spirit and, of course, try to get as much experience in driving as possible. Man, look at that gap between all top 4 drivers right there. Manat, Chayapon, Suchitari, and Pasu all having a gap of around 3 car lengths away. With only 3 laps left to go, it's a tall order for Chayapon to come up to first. But looking at Suchitari, remember what I said, he was charging his way for most of the field. And I feel that 3 laps left to go, he has a good chance to come up. Number 46 looking to have issues. Pasu
going wide on a lot of the corners and turns there, if you notice. Here you see it. Suchitari putting into his sights up front, aiming. And there you see Chayapon making a little bit of a boo-boo right there, a mistake on his part, and causing Toyota Team Thailand to go clapping hands in the pits for a 1-2. All right, looking beautiful for Toyota Team Thailand and a Toyota 86 for a 1-2 position on the grid of Thailand Super Series GTC race right here in Sepang, Malaysia. It was only inevitable. Since I said it from the beginning, I gotta shake this guy's hand. Kentaro Suchitari, the Charger, a star, charges way up. But wait, what do you see here? Number 14, not giving up the rein as easy as possible, looking to keep his eyes set up on the back of the 22 machine. Moseng's racing team. Chayapon Yota not giving up so easy. Check him out in third position. Taking a different line. Going out to in. Might be a pass. Will it be side by side? Chayapon Yota. Keeping it bumper to bumper up against Suchitari. Up front. Now the battle for second place is grueling. Let's take a look at the replay right here. 46. Goes super wide. Pasu. Earlier on, I did say that his driving style is pretty much using the whole width of the field. I didn't think that was included in the whole width, but at least he pulled it back in safely, and that was good. And Chayapon losing the sights of Suchitari up front, who's charging his way up to say hello to Manat. Folks, we're in lap 10. That's 2 laps left to go. We finally see in the frame Manat in the 37 leading the way. If he looks into his rearview mirror, he's probably going to see, wow, hey, that's my buddy Kentaro in the back there in second place. 37 and 22 leading the way up against Chayapon Yota and Pasu in third and fourth position. Natajak in fifth. In Rosgiki in sixth. Wirakat in seventh. Percy in eight. We're coming into the last lap, and the lead is focused right here on the number 37, Toyota Team Thailand. Sector 1 time, 30.261, but Sector 2 takes the cake for Manat at 30.846. Kentaro Suchitari, amazing driving, charging from the mid of the field. Now up to second place, leaving his teammate up front, Manat, who has been leading throughout most of this race, or all of it. Actually had Chayapon happy for a while midway through of the whole entire race by giving him a chance to lead for 2 or 3 laps until Manat decided, let me take back that first position, shall we? I have to say thank you to our partnerships, Toyota Motors Thailand, and of course TRD Thailand, Sing Corporation, Be Quick, Apollo Oil Thai, Eden Mitsu as well for their motor oil, and the True Vision Group, as well as Siam Michelin, Wang Prom Trading, and of course ETS Racing Fuel for the supercars using RON 102. PTT as well as JS Asia Beverage, Bird's Nest, and Samitivet Hospital out of Sriracha. Wonderful partnership also with Siam Sports Syndicate and Racing Box Limited. This is your commentator, Letsiri Bunmi,
doing a live English commentary for you. You can catch us on ThailandSuperSeries.net on the Facebook and on the webpage as well in dual language, Thai and English. Thai done by Kun Ot and Jimmy on the side, and of course English by me, Litsiri Bunmi. Going back to the action on the final lap, folks. Hip hip hooray coming in for number 37, Toyota Team Thailand Duo. Number 22 as well in second position by Suchitari Kentaro. Chayapon Yota in third. Checkered flag about to be reached right here by the number 37. A clean run. As he makes the last corner. Coming in for the checkered flag for GTC race number 2, and he takes it. Number 1, numero uno, Toyota Thailand. Coming in 1 and 2. Beautiful finish by Toyota. Mosang Racing Team comes into third. AS Motorsports goes to fourth for Pasu, and Natachak comes in, I believe, fifth. Congratulations to Manat, Suchitari, and Chayapon for the 1-2-3 win. There you see it, the winner on the Super 86, the Toyota 86 machine. And also for Suchitari, number 22 right there in the back there, hailing out of Japan. I like to call him Charger. All right, Manat showing a thumbs up to his buddy back there, Suchitari. I'm sure Toyota Team Thailand will be celebrating in the pits right now. Also, Mosang Racing Team. Chayapon Yota coming into third place. Suchitari does a good time of 28 minutes to complete this whole 12 laps around Sepang, Malaysia, the international circuit in Malay. And that closes race number 2 for GTC for TSS 2019. Kickstarting a wonderful start of the season. And the next time you'll see GTC race, well, further down the line, you'll check out the roster and the schedule at the website for ThailandSuperSeries.net. Here's a shot of Chayapon Yota in third position, finishing beautifully. He put up a good fight, by the way, for Mosang Racing Team, the car number 14. Driving the Porsche Cayman GT4. Had a few changes of positions from first place to second place, and finally down to third. And of course, the AAS Motorsports number 46 in the back, keeping in fourth position. After this, we're going to come back to ThailandSuperSeries.net and check us out for race number 2 at 2:40 local time in Malaysia for Thailand Super Series GT3, GTM, and TA2 classes. That'll be coming up later on in the day at 2:40 p.m. local time. So stay tuned for that. In a few more moments, I'll be going up to announce the podium win. I'm handing over the mic to race control.